Tsoom phooj ywg, hnub no coj nej los saib lawv cov nyuj. Hnub no lawv kuj pib thi kev sib nraus rau tshav loj nyob rau teb chaws, nyob rau sab Xoom Khuam no thiab. Yog no coj nej los saib lawv cov me nyuam nyuj zoo nkauj na. No yog tug nyuj dawb zoo nkauj kawg kiag nkaus na. Nyuj loj thiab, kub zoo thiab, xim plaub zoo kawg kiag nkaus. Tus me nyuam nyuj dawb na tsis paub tus tswv ntag, tiam sis yog tus nyuj dawb zoo nkauj kawg kiag nkaus na. Kub zoo tiag tiag na tus me nyuam nyuj na. Tsis yog nyuj laus, me nyuam nyuj tseem mos mos xwb thiab no, yog hom nyuj no. Zoo nkauj tawv, rau tes rau taw hluv nqos nyuj ces zoo nraug tiag tiag li na. Xim plaub los zoo thiab. Hnub no kuj cab tuaj koom sib nraus rau lub tshav loj nyob teb chaws Phu Xab Vam no thiab, nyob hauv rau Xoom Khuam no thiab. Pliag yog tias nrau no mas nej mus saib hauv kuv tus fev na, kuv yuav tso cov nyuj zoo zoo no nrau, nej mus ntaus kuv tus fev tias Tub Ua Zog no. Nyob hauv kuv thaij cov nyuj sib nraus no rau kuv tus fev, tiam sis kuv tsom cov nyuj zoo nkauj no rau tus YouTube rau nej tau saib. Yog tus nyuj dawb zoo nkauj kawg kiag nkaus thiab na. Yog txawj txawj thiab ces tsis saib tus nrau tau, nyuj loj lawm na, nyuj loj nruav ntev, kub los zoo thiab xim plaub los zoo kawg kiag nkaus no kwv tij na. Coj nej los saib tus me nyuam nyuj li no xwb thiab, tshuav coob coob tus kuv mam li tsom rau nej saib cov me nyuam nyuj hnub no na kwv tij na. Nom Tub nyob nraum no los? Nom Tub, tus no yog Nom Tub nyob sab Xoom Khuam no, tus nyuj zaj dawb tus no na. Cia seb tso nrau tus nyuj nyob nraum tseg, nej saib kuv tus fev, kuv yuav tso tus me nyuam nyuj no nrau rau hauv fev rau nej tau saib na. No yog noob nyuj zaj dawb, tus nyuj zaj dawb no tus no na. Ze yeeb yam twb yog thoob nyuj zaj dawb tsawv tsawv no tus no na.